Donc vous pouvez rester là. Non, pas moi. Ça fait mal, hein. Pas moi parce qu'il y a des cailloux. Retournez un peu. Là, papa. Bah, va ici à côté du bord. Non. Là. Allez, déplacer. Je sais où je suis grimpée. Ah ouais, mais là je suis grimpée. Quand je suis grimpée assez haut. Tu tournes. Non, me filme pas. Plonger dans l'eau. T'as toute l'autorisation. Attends, moi aussi. Doucement, Lynn. Sauf Lynn. Attends. Moi j'aurais bien s'abonner après. Super. Super. Ça va, Lynn? Mais c'est parce que comme t'es trop mignon. Je vois rien et j'ai encore beaucoup à faire. Pas beaucoup parce que là c'est le début de ce qu'on a fait. Mon petit chat il est trop mignon.